Asiniro hama dihamu dohot dame nasian debata ama. Dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus tuhatai. Amin. Tajakkon ma hatani debata dihita di bagasan botarion. Dinaboy hita pungu marlas niroha rap dohot dainang. Na tua-tuata na tahaholongi di bagasan partikianon. Mamuji pasangapon goar ni Tuhani. Dohot pasahaton ulaon nabadia. Dopak ibana. Tarenet maisian 5 Musa bidu 5 ayat 10. Songonon madidok disi. Ikon pasangapommu donatorasmu. Songon na tinonahon ni Jehovah debatam tuho. Asa leleng ho mangulu. Jala asa marhasonangak koditano nanilehon ni Jehovah debatam tuho. Adong dosada pakatidakonon ni sahalak boru-boru songonon. Adorang somarhamulia nau tung macay godangdo natubu di bagasan rohakku taringot tu napasari-sari ianak kokku bohama asa denggan ngoluna jala ditadda debata tu partikian ni udut ni ngoluna. Hape dung marhamulia nau jala dipasahat debata danak tu keluargaku. Polasada do hape nabui pangasak konon. Dinalaho pagodang-godak ko gelengna asa anggiat hasea jala ditadda debata ima roha na manotong makaholongi ianakon tuk pesotaluk ianakoni haholongan ala say jot di patupanasida hasit di roha dopak diriniba. Ternyata rumus yang terutama dari seorang ibu adalah mengasihi anak-anaknya. Sekalipun anak-anak itu tidak layak untuk dikasihi karena mereka sering membuat perilaku yang tidak berkenan kepada si sang ibu. Adong do napatudoson ia natoras manang sahalak ina di tonga-tonga ni bagasna songon teh celup. Boydo auhon muno nitu dirimuna hamuak kainang tu sada teh celup yang dimasukkan kepada air yang mendidih berwarna dan sekaligus bercampur dengan gula yang ada di dalamnya, kemudian disuguhkan kepada orang lain. Kerelaan na luar biasa nasi songoni mian doi dihadirion ni sahalak ina dina laho pasari-sari dohot pagodang-godakkon akka yanakonna. Tapuji matuhat tadi bagasan partikianon moloboy umur ni dainangon sahat rodi tu nama rumur lobi sian 10 tahun. Nga umur nazarangi di partikian si sonarion. Alai di usia nasi songoni totuboy do taida situasi dohot kondisi ni nasida. Na pasti pakilalaan di bagasan hangaluton ni pamatangna. Ido na ni aena. Jalanunga sumurut saluhutna na adongi di ibana. Sumurut haulionna. Sumurut parningotanna. Sumurut gogona. Jala bahkan sumurut donang haporsiaonna dohot panadayonna dopak debata nang dopak kamuna. Auhok kamu matu dirimu inang. Adorang met hamu. Songo dia ma nabinahen na dopak kamu. Adorang di si hayetehom muna. Boydo ingotom muna noni. Di meme do hamu. Disulangi. Dibae bubur si panganom muna. Diopa. Diabing. Dihurde. Dungi di papodom. Dipaias. Diparidi. Diajari do hamu makatai. Molo sopas dope. Padohan na haruar. Sian pamangam munai. Ganuptik kido hamu ditangyakon asa zonok hamu tu debata. Alani iya mang dohot tamu inang
songo dia na jinalo muna adorang di si haetehom muna siad dainangon dihatuaon na di bagasan partikianon ido naikon si bahenommu dopak na sida kodan itu hatta doi na pinasahat na marhitehata na di bagasan partikianon asaikon pasangapom muna na toras muna asalileng hamu mangulu ditano na nilehon ni Jehovah debatam diho buasay ko pasangapon na toras ni bay ala na sida do parhitian ni debata na manugunugu hamu asa manadda hamu di debata danga dong jolma di portibion na manugunugu hamu ganu pari ganu tikki at dorang di sihay tehom muna saharodi tu na magodak kamu asa jonok hamu tu debata ala na sida do muse na patauhon hamu margogo laho madalani dohot makkamonakkon ngulumuna jadi dipatudos do sahalak ina manang natoras songon sada huli-huli na pinakke ni sudut na poso laho mangasa ngingina asa margogo imana mga dopi nguluon supaya dia mampu menjadi pribadi yang berkompetisi melalui keberadaan dan kondisi kehidupan. Na mangihut buasay kon pasangapon natoras. Ala natoras mudo inang dohot tamuamang nagumudang manangyako kamu salilik kamu mangulu. Tidak ada pribadi yang boleh kita katakan di dunia ini orang yang terbanyak mendoakan kita senantiasa kepada Tuhan kecuali orang tua kita. Kecuali mama kita, kecuali papa kita. Na mangihut asa situtu sahat paso-paso ni debata di ngulumu. Jaladang gabe madau paso-pasui siap kamu. Molo dihaholongi hamu na toras muna. Padan dohot jaji ni debata doi paso-pasuon na mahamu ditano na nilehon di Jehovah di hamuna. Atong di partikian sinuaingon dihatuaon ni dainangon dituntut dosyak kamu amang dituntut dosyak kamu inang sian sude hamu pinoparna kualitas kesetiaan niak kahamu ianakon na diuji di bagasan partikianon nagabe sukus-sukun hobartusi sabar dohamu manangdang pasari-sari dainangon adorang sodialap tuhatta bobad doi di hamu manang nadang gabe parungutungu-tiot doi di hamu manang nadang marsiadu do hamu laho mamarrohai dohot majagay nasida si pasingot ni debata hobar tutrupuk jami taon di hamu kapoparan na sotung marutak kamu tu dainangon jala marutak kamu tu debata molo so di parrohai hamu nasida so tunggabe manol soli hamu di pudian niari uju di ngolukon mainang dohoto amang tupama bahenommu nadenggan ay mariswang doi molonunga borhat au sian hasianganon di hamu amanami dohotina nami dakkata hatai molo di doktu hatta di bagasan partikianon gok pasu-pasu ma ngulumu jala sahat manang padonganion na sikop di tonga-tonga ni ngulumu molo diulahamui khobar tu na pinangido ni tuhatai alani posdo rohanami manotong holong ni rohamu padonganiommu panogunogommu tudainangon di hatuaon na gilirammu manoayang inang manangyak ko ni bana gilirammu manoayang inang manogunoguroha dohot pikiran na asa unang madaw imana siya debatana adigan sadihari dialap tuhatai ibana dilehot debatama umur tu ibana khobar tu partikian na binuhulna na dumenggat dopak kita na dumenggat dopak ibana na dumenggat dopak debata ima tapangido sian ibana amen.